တရားရှိခင် သူတော်စင်သူတော်ကောင်းအပေါင်းတို့တတွေအတွက် ကိုယ်၏ကျန်းမာခြင်း စိတ်ချမ်းသာခြင်းတို့နှင့်ပြည့်စုံကြပြီးလျှင် စည်းစိမ်ဥစ္စာရတနာများ ဒီအလတ်တိုးတက်ကြပါစေခြင်းအကျိုးငှာ ဤသံသက်မှုအာရုံပြုလို့ ဥဇင်ကမေတ္တာကရုဏာခြေထားကားဖြင့် လူချစ်နတ်ချစ်စေသောဂါထာတော်ကို ရွတ်ဖတ်ပူဇော်ပေးမှာဖြစ်ပါတယ်။ Atītaṃ hi buddhaguṇaṃ anāgataṃ bodhiñāṇaṃ, paccekānaṃ atimettaṃ arahantānaṃ ariyātu. Byamhāneva manussānaṃ atimettaṃ atipiyaṃ, ekaṃ buddhampema hotu nirodhānaṃ pañcamañca. Jīvitamhi kappantitaṃ. Atītaṃ hi buddhaguṇaṃ anāgataṃ bodhiñāṇaṃ, paccekānaṃ atimettaṃ arahantānaṃ ariyātu. Byamhāneva manussānaṃ atimettaṃ atipiyaṃ, ekaṃ buddhampema hotu nirodhānaṃ pañcamañca. Jīvitamhi kappantitaṃ. Atītaṃ hi buddhaguṇaṃ anāgataṃ bodhiñāṇaṃ, paccekānaṃ atimettaṃ arahantānaṃ ariyātu. Byamhāneva manussānaṃ atimettaṃ atipiyaṃ, ekaṃ buddhampema hotu nirodhānaṃ pañcamañca. Jīvitamhi kappantitaṃ. Atītaṃ hi buddhaguṇaṃ anāgataṃ bodhiñāṇaṃ, paccekānaṃ atimettaṃ arahantānaṃ ariyātu. Byamhāneva manussānaṃ atimettaṃ atipiyaṃ, ekaṃ buddhampema hotu nirodhānaṃ pañcamañca. Jīvitamhi kappantitaṃ. Atītaṃ hi buddhaguṇaṃ anāgataṃ bodhiñāṇaṃ, paccekānaṃ atimettaṃ arahantānaṃ ariyātu. Byamhāneva manussānaṃ atimettaṃ atipiyaṃ, ekaṃ buddhampema hotu nirodhānaṃ pañcamañca. Jīvitamhi kappantitaṃ. Atītaṃ hi buddhaguṇaṃ anāgataṃ bodhiñāṇaṃ, paccekānaṃ atimettaṃ arahantānaṃ ariyātu. Byamhāneva manussānaṃ atimettaṃ atipiyaṃ, ekaṃ buddhampema hotu nirodhānaṃ pañcamañca. Jīvitamhi kappantitaṃ. Atītaṃ hi buddhaguṇaṃ anāgataṃ bodhiñāṇaṃ, paccekānaṃ atimettaṃ arahantānaṃ ariyātu. Byamhāneva manussānaṃ atimettaṃ atipiyaṃ, ekaṃ buddhampema hotu nirodhānaṃ pañcamañca. Jīvitamhi kappantitaṃ. Atītaṃ hi buddhaguṇaṃ anāgataṃ bodhiñāṇaṃ, paccekānaṃ atimettaṃ arahantānaṃ ariyātu. Byamhāneva manussānaṃ atimettaṃ atipiyaṃ, ekaṃ buddhampema hotu nirodhānaṃ pañcamañca. Jīvitamhi kappantitaṃ. Atītaṃ hi buddhaguṇaṃ anāgataṃ bodhiñāṇaṃ, paccekānaṃ atimettaṃ arahantānaṃ ariyātu. Byamhāneva manussānaṃ atimettaṃ atipiyaṃ, ekaṃ buddhampema hotu nirodhānaṃ pañcamañca. Jīvitamhi kappantitaṃ. Atītaṃ hi buddhaguṇaṃ anāgataṃ bodhiñāṇaṃ, paccekānaṃ atimettaṃ arahantānaṃ ariyātu. Byamhāneva manussānaṃ atimettaṃ atipiyaṃ, Ekaṃ buddhaṃ pema hotu, nirodhānaṃ bhiṃsamassa. Jīvitaṃ hi kappaṭṭhitaṃ. Atītaṃ hi buddhaguṇaṃ, anāgataṃ bodhiñāṇaṃ. Paccekānaṃ atimmittaṃ, arahantānaṃ ariyattu. Yamādevamanussānaṃ, atimmittaṃ atipiyaṃ. Ekaṃ buddhaṃ pema hotu, nirodhānaṃ bhiṃsamassa. Jīvitaṃ hi kappaṭṭhitaṃ. Atītaṃ hi buddhaguṇaṃ, anāgataṃ bodhiñāṇaṃ. Paccekānaṃ atimmittaṃ, arahantānaṃ ariyattu. Yamādevamanussānaṃ, atimmittaṃ atipiyaṃ. Ekaṃ buddhaṃ pema hotu, nirodhānaṃ bhiṃsamassa. Jīvitaṃ hi kappaṭṭhitaṃ. Atītaṃ hi buddhaguṇaṃ, anāgataṃ bodhiñāṇaṃ. Paccekānaṃ atimmittaṃ, arahantānaṃ ariyattu. Yamādevamanussānaṃ, atimmittaṃ atipiyaṃ. Ekaṃ buddhaṃ pema hotu, nirodhānaṃ bhiṃsamassa. Jīvitaṃ hi kappaṭṭhitaṃ. Atītaṃ hi buddhaguṇaṃ, anāgataṃ bodhiñāṇaṃ. Paccekānaṃ atimmittaṃ, arahantānaṃ ariyattu. Yamādevamanussānaṃ, atimmittaṃ atipiyaṃ. Ekaṃ buddhaṃ pema hotu, nirodhānaṃ bhiṃsamassa. Jīvitaṃ hi kappaṭṭhitaṃ. Atītaṃ hi buddhaguṇaṃ, anāgataṃ bodhiñāṇaṃ. Paccekānaṃ atimmittaṃ, arahantānaṃ ariyattu. Yamādevamanussānaṃ, atimmittaṃ atipiyaṃ. Ekaṃ buddhaṃ pema hotu, nirodhānaṃ bhiṃsamassa. Jīvitaṃ hi kappaṭṭhitaṃ. Atītaṃ hi buddhaguṇaṃ, anāgataṃ bodhiñāṇaṃ. Paccekānaṃ atimmittaṃ, arahantānaṃ ariyattu. Yamādevamanussānaṃ, atimmittaṃ atipiyaṃ. Ekaṃ buddhaṃ pema hotu, nirodhānaṃ bhiṃsamassa. Jīvitaṃ hi kappaṭṭhitaṃ. Atītaṃ hi buddhaguṇaṃ, anāgataṃ bodhiñāṇaṃ. Paccekānaṃ atimmittaṃ, arahantānaṃ ariyattu. Yamādevamanussānaṃ, atimmittaṃ atipiyaṃ. Ekaṃ buddhaṃ pema hotu, nirodhānaṃ bhiṃsamassa. Jīvitaṃ hi kappaṭṭhitaṃ. Atītaṃ hi buddhaguṇaṃ, anāgataṃ bodhiñāṇaṃ. Paccekānaṃ atimmittaṃ, arahantānaṃ ariyattu. Yamādevamanussānaṃ, atimmittaṃ atipiyaṃ. Ekaṃ buddhaṃ pema hotu, nirodhānaṃ bhiṃsamassa. Jīvitaṃ hi kappaṭṭhitaṃ. Atītaṃ hi buddhaguṇaṃ, anāgataṃ bodhiñāṇaṃ. Paccekānaṃ atimmittaṃ, arahantānaṃ ariyattu. Yamādevamanussānaṃ, atimmittaṃ atipiyaṃ. Ekaṃ buddhaṃ pema hotu, nirodhānaṃ bhiṃsamassa. Jīvitaṃ hi kappaṭṭhitaṃ. Atītaṃ hi buddhaguṇaṃ, anāgataṃ bodhiñāṇaṃ. Paccekānaṃ atimmittaṃ, arahantānaṃ ariyattu. Yamādevamanussānaṃ, atimmittaṃ atipiyaṃ. Ekaṃ buddhaṃ pema hotu, nirodhānaṃ bhiṃsamassa. Jīvitaṃ hi kappaṭṭhitaṃ. Atītaṃ hi buddhaguṇaṃ, anāgataṃ bodhiñāṇaṃ. Paccekānaṃ atimmittaṃ, arahantānaṃ ariyattu. Yamhā devamanussānaṃ adhimajjhattibhiyā, ekaṃ buddhampema hotu nirodhānabhisamajjhā. Jīvitadāhi kappantitaṃ. Atītaṃ buddhaguṇaṃ anāgataṃ bodhiñāṇaṃ, paccekānaṃ adhimajjhaṃ arahantānaṃ ariyātu. Yamhā devamanussānaṃ adhimajjhattibhiyā, ekaṃ buddhampema hotu nirodhānabhisamajjhā. Jīvitadāhi kappantitaṃ. Atītaṃ buddhaguṇaṃ anāgataṃ bodhiñāṇaṃ, paccekānaṃ adhimajjhaṃ arahantānaṃ ariyātu. Yamhā devamanussānaṃ adhimajjhattibhiyā, ekaṃ buddhampema hotu nirodhānabhisamajjhā. Jīvitadāhi kappantitaṃ. Atītaṃ buddhaguṇaṃ anāgataṃ bodhiñāṇaṃ, paccekānaṃ adhimajjhaṃ arahantānaṃ ariyātu. Yamhā devamanussānaṃ adhimajjhattibhiyā, ekaṃ buddhampema hotu nirodhānabhisamajjhā. Jīvitadāhi kappantitaṃ. Atītaṃ buddhaguṇaṃ anāgataṃ bodhiñāṇaṃ, paccekānaṃ adhimajjhaṃ arahantānaṃ ariyātu. Yamhā devamanussānaṃ adhimajjhattibhiyā, ekaṃ buddhampema hotu nirodhānabhisamajjhā. Jīvitadāhi kappantitaṃ. Atītaṃ buddhaguṇaṃ anāgataṃ bodhiñāṇaṃ, paccekānaṃ adhimajjhaṃ arahantānaṃ ariyātu. Yamhā devamanussānaṃ adhimajjhattibhiyā, ekaṃ buddhampema hotu nirodhānabhisamajjhā. Jīvitadāhi kappantitaṃ. Atītaṃ buddhaguṇaṃ anāgataṃ bodhiñāṇaṃ, paccekānaṃ adhimajjhaṃ arahantānaṃ ariyātu. Yamhā devamanussānaṃ adhimajjhattibhiyā, ekaṃ buddhampema hotu nirodhānabhisamajjhā. Jīvitadāhi kappantitaṃ. Atītaṃ buddhaguṇaṃ anāgataṃ bodhiñāṇaṃ, paccekānaṃ adhimajjhaṃ arahantānaṃ ariyātu. Yamhā devamanussānaṃ adhimajjhattibhiyā, ekaṃ buddhampema hotu nirodhānabhisamajjhā. Jīvitadāhi kappantitaṃ. Atītaṃ buddhaguṇaṃ anāgataṃ bodhiñāṇaṃ, paccekānaṃ adhimajjhaṃ arahantānaṃ ariyātu. Yamhā devamanussānaṃ adhimajjhattibhiyā, ekaṃ buddhampema hotu nirodhānabhisamajjhā. Jīvitadāhi kappantitaṃ. Atītaṃ buddhaguṇaṃ anāgataṃ bodhiñāṇaṃ, paccekānaṃ adhimajjhaṃ arahantānaṃ ariyātu. Yamhā devamanussānaṃ adhimajjhattibhiyā, ekaṃ buddhampema hotu nirodhānabhisamajjhā. Jīvitadāhi kappantitaṃ. Atītaṃ buddhaguṇaṃ anāgataṃ bodhiñāṇaṃ, paccekānaṃ adhimajjhaṃ arahantānaṃ ariyātu. Yamhā devamanussānaṃ adhimajjhattibhiyā, ekaṃ buddhampema hotu nirodhānabhisamajjhā. Jīvitadāhi kappantitaṃ. Atītaṃ buddhaguṇaṃ anāgataṃ bodhiñāṇaṃ, Paccekānaṃ atthi mettā arahantānaṃ ariyā သူ။ Yaṃ vā devamanussānaṃ atthi mettā atthi bhiyā ekaputtampema hotu nirodhānaṃ bhismassa jīvitā-hi kappantitaṃ. Atītā hi buddhaguṇā anāgataṃ bodhiñāṇaṃ. Paccekānaṃ atthi mettā arahantānaṃ ariyā သူ။ Yaṃ vā devamanussānaṃ atthi mettā atthi bhiyā ekaputtampema hotu nirodhānaṃ bhismassa jīvitā-hi kappantitaṃ. Atītā hi buddhaguṇā anāgataṃ bodhiñāṇaṃ. Paccekānaṃ atthi mettā arahantānaṃ ariyā သူ။ Yaṃ vā devamanussānaṃ atthi mettā atthi bhiyā ekaputtampema hotu nirodhānaṃ bhismassa jīvitā-hi kappantitaṃ. Atītā hi buddhaguṇā anāgataṃ bodhiñāṇaṃ. Paccekānaṃ atthi mettā arahantānaṃ ariyā သူ။ Yaṃ vā devamanussānaṃ atthi mettā atthi bhiyā ekaputtampema hotu nirodhānaṃ bhismassa jīvitā-hi kappantitaṃ. Atītā hi buddhaguṇā anāgataṃ bodhiñāṇaṃ. Paccekānaṃ atthi mettā arahantānaṃ ariyā သူ။ Yaṃ vā devamanussānaṃ atthi mettā atthi bhiyā ekaputtampema hotu nirodhānaṃ bhismassa jīvitā-hi kappantitaṃ. Atītā hi buddhaguṇā anāgataṃ bodhiñāṇaṃ. Paccekānaṃ atthi mettā arahantānaṃ ariyā သူ။ Yaṃ vā devamanussānaṃ atthi mettā atthi bhiyā ekaputtampema hotu nirodhānaṃ bhismassa jīvitā-hi kappantitaṃ. Atītā hi buddhaguṇā anāgataṃ bodhiñāṇaṃ. Paccekānaṃ atthi mettā arahantānaṃ ariyā သူ။ Yaṃ vā devamanussānaṃ atthi mettā atthi bhiyā ekaputtampema hotu nirodhānaṃ bhismassa jīvitā-hi kappantitaṃ. Atītā hi buddhaguṇā anāgataṃ bodhiñāṇaṃ. Paccekānaṃ atthi mettā arahantānaṃ ariyā သူ။ Yaṃ vā devamanussānaṃ atthi mettā atthi bhiyā ekaputtampema hotu nirodhānaṃ bhismassa jīvitā-hi kappantitaṃ. Atītā hi buddhaguṇā anāgataṃ bodhiñāṇaṃ. Paccekānaṃ atthi mettā arahantānaṃ ariyā သူ။ Yaṃ vā devamanussānaṃ atthi mettā atthi bhiyā ekaputtampema hotu nirodhānaṃ bhismassa jīvitā-hi kappantitaṃ. Atītā hi buddhaguṇā anāgataṃ bodhiñāṇaṃ. Paccekānaṃ atthi mettā arahantānaṃ ariyā သူ။ Yaṃ vā devamanussānaṃ atthi mettā atthi bhiyā ekaputtampema hotu nirodhānaṃ bhismassa jīvitā-hi kappantitaṃ. Atītā hi buddhaguṇā anāgataṃ bodhiñāṇaṃ. Paccekānaṃ atthi mettā arahantānaṃ ariyā သူ။ Yaṃ vā devamanussānaṃ atthi mettā atthi bhiyā ekaputtampema hotu nirodhānaṃ bhismassa jīvitā-hi kappantitaṃ. Atītā hi buddhaguṇā anāgataṃ bodhiñāṇaṃ, paccekānaṃ atimmittaṃ arahantānaṃ ariyatto, yamādevamanussānaṃ atimmittaṃ atipiyaṃ, ekaṃ buddhampema hotu nirodhānaṃ pañcamañca, jīvitamhi kappantitaṃ. Atītā hi buddhaguṇā anāgataṃ bodhiñāṇaṃ, paccekānaṃ atimmittaṃ arahantānaṃ ariyatto, yamādevamanussānaṃ atimmittaṃ atipiyaṃ, ekaṃ buddhampema hotu nirodhānaṃ pañcamañca, jīvitamhi kappantitaṃ. Atītā hi buddhaguṇā anāgataṃ bodhiñāṇaṃ, paccekānaṃ atimmittaṃ arahantānaṃ ariyatto, yamādevamanussānaṃ atimmittaṃ atipiyaṃ, ekaṃ buddhampema hotu nirodhānaṃ pañcamañca, jīvitamhi kappantitaṃ. Atītā hi buddhaguṇā anāgataṃ bodhiñāṇaṃ, paccekānaṃ atimmittaṃ arahantānaṃ ariyatto, yamādevamanussānaṃ atimmittaṃ atipiyaṃ, ekaṃ buddhampema hotu nirodhānaṃ pañcamañca, jīvitamhi kappantitaṃ. Atītā hi buddhaguṇā anāgataṃ bodhiñāṇaṃ, paccekānaṃ atimmittaṃ arahantānaṃ ariyatto, yamādevamanussānaṃ atimmittaṃ atipiyaṃ, ekaṃ buddhampema hotu nirodhānaṃ pañcamañca, jīvitamhi kappantitaṃ. Atītā hi buddhaguṇā anāgataṃ bodhiñāṇaṃ, paccekānaṃ atimmittaṃ arahantānaṃ ariyatto, yamādevamanussānaṃ atimmittaṃ atipiyaṃ, ekaṃ buddhampema hotu nirodhānaṃ pañcamañca, jīvitamhi kappantitaṃ. Atītā hi buddhaguṇā anāgataṃ bodhiñāṇaṃ, paccekānaṃ atimmittaṃ arahantānaṃ ariyatto, yamādevamanussānaṃ atimmittaṃ atipiyaṃ, ekaṃ buddhampema hotu nirodhānaṃ pañcamañca, jīvitamhi kappantitaṃ. Atītā hi buddhaguṇā anāgataṃ bodhiñāṇaṃ, paccekānaṃ atimmittaṃ arahantānaṃ ariyatto, yamādevamanussānaṃ atimmittaṃ atipiyaṃ, ekaṃ buddhampema hotu nirodhānaṃ pañcamañca, jīvitamhi kappantitaṃ. Atītā hi buddhaguṇā anāgataṃ bodhiñāṇaṃ, paccekānaṃ atimmittaṃ arahantānaṃ ariyatto, yamādevamanussānaṃ atimmittaṃ atipiyaṃ, ekaṃ buddhampema hotu nirodhānaṃ pañcamañca, jīvitamhi kappantitaṃ. Atītā hi buddhaguṇā anāgataṃ bodhiñāṇaṃ, paccekānaṃ atimmittaṃ arahantānaṃ ariyatto, yamādevamanussānaṃ atimmittaṃ atipiyaṃ, ekaṃ buddhampema hotu nirodhānaṃ pañcamañca, jīvitamhi kappantitaṃ. Atītā hi buddhaguṇā anāgataṃ bodhiñāṇaṃ, paccekānaṃ atimmittaṃ arahantānaṃ ariyatto, yamādevamanussānaṃ atimmittaṃ atipiyaṃ, ekaṃ buddhampema hotu nirodhānaṃ pañcamañca, jīvitā hi kappantitaṃ. Atītā hi buddhaguṇā anāgatadbodhiñāṇaṃ paccekānaṃ atimmittaṃ arahantānaṃ ariyatto yamā devamanussānaṃ atimmittaṃ atipiyaṃ ekaputtampema hotu nirodhānaṃ bhismassa jīvitā hi kappantitaṃ.